Birta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Serling Lengpi aphan State Cricket Team along kilikpon. Serling Lengpi alangli hem ke Kheroni, West Karbi Anglong, apo amen Mongol Sing Engleng. Alangli kabor-i ajok non hejong Assam arlo under 15 women cricket along kepathudun mesen kechengsi coach lake Mongol Engleng lapen adunthu ke Konkon Das pusi chethan. Alangli kapathucheng lake Hojai lapen det Morigaon phisi lake Goalpara along final kejutsi kapathu along bowling keme ajoksi 6 wicket longloklo. Lasi non kevangji All Assam Under 15 along trial pidun pen un pulote Under 15 Assam Cricket Team alongsi pathu longpo. Lason thakthak non ove kimi atum ta bor-i pen Karbi Anglong aphan nongme van longpo pusi Serling Englengpi pen ningjepon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Chorolo nanglitum aphan, sob aphan ta nanglitum aphan la nangkobai-dun, tovar nangpaklangdun lasi. Lasi chorolo angton aphan ta la sir coach Omol sir aphan chorolo. Lasi la alangli abang nephan tovar nangpaklangdun abang lo. Lasi first coach lo abang. Second ke Konkon Dial Das, la Hojai coach, last ne kangton. Amen, nangmen than non nang. Neli men ke Serling Lengpi, neli kaporhi class 7, school amen ke Don Bosco Higher Secondary School, Kheroni. Sarbura amen. Nangli lapen nangli sarbura amen, eh? My father name is Mongol Sing Engleng and my mother name is Kait Tissopi. Lapen non nangli kedo adim konat lang? Kheroni Weekly Market. Lapen nangli kopi kakhela dun pensi pini lason angdeng kachepalong la? Pini la cricket kakhela dun pensi la-an angdeng kelongdunlo. Lapen koso kodak kapat, lapen non ephrang kodak lo kapathudunji pu ke nangliphan nangkehangpo? Non state Assam along pensi pathudun nangpo, non la trial chengbomlo, trial, jongsi trial longle undunlote Assam along undun. Ya, labangso kuma kapathu komantu lo kapathuponji? 16 pen kapathupo, 16 pen 29 an. Lapen labangso Karbi Anglong an penang an arleng lapuson, Karbi atum aphan kaselect pon ason do ma? Neli first one. West pen neli first. Lapen non ason nangli ason thakthak, nangli jirpo jirpi aphan kopine message kipi ason do ma nangli pen? Oh, neli thandunpo latum aphan. La-an sese la alangli la neli jirpo atum aphan ta la-an sese si, pabor-i nang, lason pacharli nang. Lapen nangli labangso medal ot ke-ot kelongpon labang kopi kakhela pensi kelongpon labang? Cricket neli bowling pen lapen bowling 6 wicket kelong pensi kelong-iklo. Lapen nangli, ladak Karbi Anglong angkangtong pathu ma mate along kaprek ta kapathu ason dolo? Hojai pensi non ke pathubom, anke moning pen mo la Assam pathudun nonke West Karbi Anglong pensi pathu nangpo. Nang arta kat do bangso? 12 years. 12 years. Chalo. Chalo. Pini dak, pherangke akorte atum sitame pini labangso, Mongol Sing Engleng alangli hem nangpalidun thekpo lapen ilitum Karbi Lo Charli Asong pen, ilitum dak Kheroni Head Branch, ahin pen alangli, Mongol Sing Engleng asopi, nang Serli Englengpi alangli sitame labangso cricket kapathudun pen isi, kangtui angdeng kachepalidunji mate non alanglitum aphan isi, inter district, khela abang ke pathu-etlo, amatsi non, state level kaselect longji aphan, kapathudun longji aphan non trial ipidam aphansi alanglitum Guwahati kebarji aphansi, Guwahati rongsopi along kebarji aphansi alanglitum chesik ponlo. Lasi alanglitum aphan nelitum, Karbi Lo Charli Asong pen, kipudun kangtung abangke ansose akangtui angdeng state level lapen ako state level pen national level lapen international level kepalidunji aphansi nelitum ahin pen sitame, hirjume hangpidunlo lapen nelitum dak, Karbi Lo Charli Asong pen abangke komantu ne akesung do pusitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke un-an abangke cherapdunji pusi nelitum alanglitum aphan ning pathedun lapen labangso, Serli Englengpi alangli sitame ari, ajirpo lapen ajirpi atum do-an aphan sitame labangso a-message kepale pen mate non labangso a-message pale pen alanglitum theklonglo pulo tangte alangli ason bor-idun nangji pusi nelitum than pachini nelitum lapen ilitum, a-Karbi atum ke comment, amo pen ta sarbura ahin pen ta pulo sitame itum a-Karbi atum ke pathu ahin abang ning hang-o-edet titi. Lasi non ilitum kapathu ale abang ke ilitum chetheklonglo je non itum jasemet pet abang ke ilitum scope, cricket kapathu along abang ke dopiklang. Football kapathu along theklonglo pusitame non ilitum ning arong nangji ilitum cricket kapathu along pen ke ilitum abongso alangli nelitum West Karbi Anglong non, East Karbi Anglong non sitame alangli first time lo pusi neli kethekdun longlang neli ahin pen abang ke. La-an arni pen sitame, pen aningkan pen sitame nelitum thekdun longle pinang, lasi alangliphan sitame me-et mesenji lapen ansose kangtui angdeng kepaledunji aphansi nelitum ahin pen sitame hirjume hangpidun. Si lapuson aputhak ko-an ning karongdun nangli ahin pen? Kechengsi KSA lapen ne press keklem pherangke sar atum aphan neli ahin pen kardom ning aklong pen chorolo. Lasi neli lalo pini neli sopi kabor-i ajoine KSA sar atum tame asapso aning nangpathedun pen poho karju abang ke neli ning sampilo. Ansose neli, mane neli sopi aphan dede, anut kaprek atum aphan tame khela ahin pulo tangte practice longle abang pu tame neli ball ake joi pum lo dunde. Lasi pakhela nang halatum ta ansose pathek nang pusi nang. Lapen ansose thekthu nanglang itum West Karbi Anglong lo, Karbi Anglong osomar atum ansose improve nanglang. Academy Dikreng along dolo. Sitame ili Karbi osomar atum nang pini one interest ave, mane bang akhei atum si Bihari, Nepali latum nang interest do khela ahin abang ke. Lasi Karbi osomar atum ta ansose nangchetongdun, bor-idun pen. Mane scope, cricket ta scope the-o pu abang ke. Lalo isi education part lo mati, sport ta. Lasi neli ahin pen lalo. Lapen non nangli sopi aphan koso adim pensi non kaselect ponlo? Oh, neli sopi Hojai district pensi inter la 15, under 15 atum pathudun, Hojai district pensi pathudun, hadak pensi Morigaon pathudet pen Morigaon pen atum qualify lo Goalpara, Goalpara pensi la final ahut 6 wicket endet, support pensi alak selector atum abang aning kangsam pensi select pon ma pusi neli matha. State along lo non? Non abang ke la under 15 atum, la state level se trial do-i, ladak jongsi select lo pulo tangte state level along pathudun. Table pa la-an kachepado ko komane nanglitum aphan kethe keding atum dihi namuna cherap na samdom? Oh, non abang ke kethe keding atum nangcherapdun pu abang avelang, neli kabor-i un-an abang ke neli methang si bor-i bomlang. Non methang ko-an ne keleng pusi abang la abang chok. Nangli men koson lo ne? Oh, neli men Mongol Sing. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.